Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Tato dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ vissasanti pagodar uddisse ṭākā dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante ṭākā dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Nibbānassa paccayo hotūti. Tathāgatassa dantadhātu uddisse padīpena iminā ākāsadīpena devalokassa cūḷāmaṇi tathāgatassa kesadhātu tathāgatassa dantadhātu uddisse pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ pīṇapantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sādhu, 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 sādhu. এই মঙ্গল প্রতিযোগী 2021 সালের 31তম আকাশ প্রদীপ পূজার অনুষ্ঠান আমি সমাপ্ত করতে কিছুক্ষণ পরে দিয়ে আমি আকাশ প্রদীপ সমাপনী দিন উত্তোলন করব। ভক্তগণ মণ্ডলী, শুভ, শান্তি হোক, উন্নতি হোক। সাধু, সাধু, সাধু। যার যার মোমবাতি তুমি জ্বালাই পারিবা। মা বোন বাপেরা, যার যার ঘরত ফিরি যাইতে দলে দলে যাইও, রাস্তাঘাট, পাড়া পাড়াতে, লঞ্চত উঠতে, গাড়ি ঘোড়াত চড়তে উঠতে, একটা হস্ত করে দলে দলে যাইও, যেন কোনো দুর্ঘটনা না ঘটে। ভক্তরা মঙ্গল। আগামী 8ই জানুয়ারি, আগামী 8ই জানুয়ারি পূজ্য বনভন্তের 103তম জন্মদিন। আগামী 8ই জানুয়ারি 103তম পূজ্য বনভন্তের জন্মদিন। ভক্তরা অংশগ্রহণ করিবাতে আমি আহ্বান করি। সাধু, সাধু, সাধু। শুনিয়ে লাক্কুন। Nuo nuo dhormo git sunibatte sele Hilo Jumi YouTube channel-ore. diyo. Oye de. Mike off goro, ganno off goro. Shraddhaban punyarthibrindo, opening এবং ক্লোজিং মাসব্যাপী আকাশ প্রদীপ পূজার কার্যনির্বাহী পরিষদে ei punyo haman adot loi, madat loi, icche ses din, 2021 salor ses dibosot আকাশ প্রদীপ। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. আকাশ প্রদীপ দানের মাহাত্ম্য। আনন্দ সকল পুষে, নিস্তার করিতে জীবগণ। দয়া করো সেবকেরে, ইচ্ছে বড় শুনিবারে, কৃপা করি করহ বর্ণন। তোমার মহিমা যত, তাহা বা কহিব কত, তুমি প্রভু সবার তারণ। যে বা দিবে তিল তৈল, শুনো তার কীর্তি। তিন কল্প থাকে সেই ইন্দ্রের নগরে, বহুবার চক্রবর্তী রাজা হইবে সংসারে। কার্তিকেরও সাধে দিবে আকাশ প্রদীপ, শতকল্প থাকে সেই ব্রহ্মার সমীপ। দিব্য জ্ঞান, দিব্য চক্ষু, দিব্য কলেবর, নরকুলে জন্মেছে কত পুরাতন। দেবপুরে চূড়ামণি নামে সত্য আছে, আকাশ প্রদীপ দেওয়া সেই সত্য কাছে। সংসার ত্যজিয়া যবে বুদ্ধ ভগবান, রাত্রিযোগে করিলেন কাননে প্রস্থান। প্রভাতে অনুমতিরে হয়ে উপনীত, কাটিল শিখর তরবারি হস্ত স্থিত। হস্তে লইয়া সেই চূল ঊর্ধ্বে উড়াইল, কুসুম ঝড়ের মতো উঠিতে লাগিল। অন্তরিক্ষে থাকি তাহা দেখি পুরন্দর, সাদরে লইয়া গিয়া আপন নগর। মন্দির যোজন সপ্ত উচ্চ পরিমাণ, চূল স্থাপিবারে ইন্দ্র করিল নির্মাণ। নানা চিত্র বিচিত্র করিয়া ভগবান, কামলোক, রূপলোক, অরূপ ভুবন। এই তিন ভুবন হইতে ভ্রমণিয়া যাচি ভক্তি চিত্তে। অসাধু সনেতে বাস না করি কখন, সাধু সঙ্গ লাভ যেন করি আজীবন। নির্বাণ নাম শুনি ভক্তগণ, লভি এই পুণ্য ফল কর আশীর্বাদ, অনির্বাণ পুণ্য মম না হয় প্রমাদ। সুখী হও, সুখী হও, এই মৈত্রী ভাবনা, দিবানিশি হিত সুখ করিনু প্রার্থনা। সাধু।